Halika na, yan na si Daddy. Stand up, bilis. Ezri! Come here. Ezri, come here na. Dali, ayan na si Daddy. Halika na! Ayan na si Daddy, hala. Dali, andyan na si Daddy. Ay, nagsusukulay. Galing talaga, dirty yan eh. Oh. Nagsukulay ang pananochi. Smile, smile mami. Ang galing naman magsuklay. Smile. Asya smile. Asya smile daw. Wow. Galing mag-brush ng hair to ah.